Эфирде Карачай Черкес Крал телерадиокомпания на Карачай бөлімі. Күн ашу болсын, балы жамағат. Заман 12 сағат 35 минут. Таулы жұртымда деген беруге тыңлағыз. Мешна блабара тұрғалай, жолда чарпу болса, Аллах бермесін. Біреуіні рысқысына ма, мешнасына дегелдігі бізді. Анда барғалан саулықларына ма, заран салса, кесі құржынынан төлемей, компания төлерші әттіргенге, мешнаға страховка әттірген дейділі. Страховка аны кебік құру мешнаға төл, мекемға, ачқаға, башқа рысқыға, саулығыңа, жаныңа әттірге да болады. Пұсатта аланы барын үсінін да төл, Мешналаға страховка әттіруіне өсінен барлықты сөз. Нек дегенде водителі мешналарына страховка әттірелмей беген жіледілі бұ арт көзуді. Не жаздырылып айлабла сақларға керек болады, не да кечеден көзу алып, очерет, сау күн сақларға керек болады. Алайда, алайда шоферула әнжіледілі. Ақырын әсіліп айланырбыз деп жолға шығарға селеді, асага деген страховка амалсыз әтілерге керек затты закомбла. Жаңыз айтырға іздегені біз бір чарпу болып, протокол жаздырға түшмесе, полисіні көргізмезге әркерлеген барды бұсаатты. Бұлай болымда не терге керектілі водителі? Бізге түвепті, телефонда сөйлешеділі, шоферлы тарауыларын айтадылы, страховка еткен компанияланы терсілеп. Бізді водителлен жақлар жанынан біз. Белгілі страховая компанияланы біріне Роскострахны біздегі бөлімінің басшысы Тоқланы мәжірні жашы Асхат Блаушаға тәбіз, водителлені инжеткен жар суланы өсінден. Асхат алғарақлада страховкаланы ашығып әткені сегіз, бұсағатта айлаблы сақларға керек боладыла, ашыға төлеп страховка әттер үшін водителлі. Полисіні болжалы шығып тұрған водителіне етсін, нек түшерге керек болдыла, чарқ сүнді айланған адамла бұллай болымға, бұллай жар сулабла қазылашырға. Сөйтас, барды сағатта алай қайғыда барды, адамла очеркке дәсірелілі. Ну, аны қайғысы мен айтырақ не атты. Екі жылда болады, страховой компаниялы бір кесек татырды, еге жүнчіп, бұ ұбыт ашынасы деген ба. Жүнчіп тұралла да, и маны мағанасы бұла, кестеріне тап, қайда маны тек, бұны тек деп сағышлы етіп, последний көзірді, сөз үшін бізде республикада, ма именно бізде компанияда, наразғы сұрақта, 78 агенттен, страховой агенттен, 11 агент қалған, полис сатқан. Соның үстіне офис продаж деп болады бізде, специально біз сатқан жерлерді. Салы 8-ден бірі қалған, Черкескілі. Закон об ОСАГО деп барды, 40-ой, анда прописан алайды. Страховая компания обязана предоставить офис продаж деп в регионе. Ол себептен законы нарушать терге болмай, біз офисіні қойғамыз Черкескілі. Алайда бір адам жаңыз, ма бүгін күнге Сау Республикаға офистен полис сатады. Әлімет етеді ОСАГО-ланы. Ол сатты ОСАГО-ны үстіне сөйлесеміз да біз. Ол себептен бұл жиылу да адамға очередке сөйлеген да мағанасы олды. Бір адам қалғанды, бір адам афарына етеді. Полислеріңіз бар мыды, жетішемеді? Полислеріңіз барды, көбісі полис жоқты деп сөйлесерлі, ол аңлау терсірақ шықты, бүкесек полисле кімде жоқтыла, полисле агентлерде жоқтыла. Но проблема барды, проблема кешекті түрлі, адамла жүнчуған детерлі, жарсыған детерлі, құры бізде түрлі алай, болған страховой компания арынақты, бүкесек қиын условияларда шлей тұралап сағатты. Айтырға жолда чарпулады асыры көп болғаннан, адамладан түшкен ачқадан әсе төлегеніңіз көп болады сағатты. Ну, причина тузанлаганс, хо, мал бүтүнчө айтканымда болду, деп 2 жыл болады. Бизде былтыр 16 апрельде болуп эмне эми закон чыккан эт. Изменение в закон, мол 40-й закон деген эмне? Да. Анда бизни сөз үчүн алгын, ол изменение болгон үчүн эдери 120 000 сом эди. Эм улуу, ну, баш жаны төлөнгөнү адамдын машинасына заран салынса 120 000 сом эди. Бүгүнкү күндө 400 000 сом болгондо. Базовый частында увеличить эткенде страховую премияны. Машина
арасында көп болуп барат. Ол себептен аварияда көп болуп барады. Аны үстіне енді кесебіз жайтырға кірсез болмаған адамлар да барла қайдам тары бері жарсуларын келтіріп бір қат, екі қат саларға да іздейлі алайда болады, пайда болады. Бұл құру бір причина дерча түлді. Байда бір талай причина барды. Сағатта болған проблема да бір жерге жиылғанды. Решетті дерча заман болғанды. Именно ол көзуге түшіп тұрады. Милеттің жарсуыданы болады. Агентлерде де полисіне бергені, сатқаны мотивация дейлі бізде сөз үшін адам полисінде просто сатып қоймай. Ол мотивация азатын да түрлендіргенде де. Мол барысы да барысы да бір-бірін алсай ма, ол болмақ проблема. Көзуі жеткен даны, решение көзу. Енді мол зағаттап кесек, ана ба болып тұрады. Мен сағашым, бұл бұлай көп етерік болмаз енді. Ма түрлене де интернетте оқыдым, газетте де жазалла, изменениела болуқла. Болуқ болыр деп тұрама, жарашырып болыр деп. Выплаталарында бір түрлі ақшығы терік болырла, оплатасында бір түрлі ақшығы терік болырла, ну түрленек деп тұрама. Құры біздің региондан бұлай болмасы? Башқа регионлаға мен 100% деп айталық түрме, но Юг Россия атназначына, алайды байдам Ставропольнықы болсын, Краснодарнықы болсын, республикаларыбыз затла барысталайлы. Кесіміздің компанияда алайды, башқалада да ішкенім затым алайды. Қачым болса да бір оны өтірлік болыр, хаманда бұлая тұрмаз, алай болса да апсуатта не мадар, шоферлаға болушылыққа не терге болуқты. Бұ жарсуладан жеңілірек шығыны мадарын көремсе. Күн сайын бұлайға олылабыл адамла келіп, дауыр етіп жұмышларында біттірелмей тұрғалары ауыр тиеді. Полисін орнына бір көзуге дәрдегіз да, қағыт берегіз вадителін терсілігі болмағанына, ол заманында келгенде алая оч ретте сіреледі деп сөзден. Енді проблеманы мен күлетес ол көріп бұтырама, менге кесімеде көп адам келеді. Жарсуларын айтып кемі, алай кемі жолға шығып бара тауруған, барышлеген бар, не түрлісі де бар да. Барысындағыларға күреше біз, но бізде офисте, Мабая Черкесскейде, Кировадинде біз сатабыз полюстеріне қайдам. Жаңыз бір адам болған, көбірақты келіп сірілген етелікті адам башқа білмейме, жолда дейсіз. Сөйтес, енді сотрудникле, ғай сотрудникле. Аны ішілерді ол проверез еткен. Барымды адамын алай полюсі жоқымды. Ол полюстің мағанасы ғайден сұра да барттым деді. Сөз жоқ. Сөз мағанасы да аны... Ғайден көмізірге деп Кімді болса да рысқысына заран салынса, ғайдам саулығын Алла сақпасын барысқылдына жолда. Аны орнына борышыны біз төлер, біз страховой компания төлер деп әтілінетті. Ол мағанасы да бар, жол мағанасы да бар. Енді аңлайма, ну мен сағатта ғайдам ғайлі, енді Алла башқа структура ол. Мен Алланың ішілеріне затқа жоқ айталып түрмей. Алла адамына да барла менге көп келелі. Менге бір қағыт бір жаз, мен ары барама, мен берем келеме деп. Мен ма тыңлаушылаға да айтырғыз дейм, ма радио. Анорына Алла қағыт жоқты, Эйболға да мадар жоқты. Бұл законды, законда четко прописаны. Сонра адамны жолға шыға башласа, мешіна бұлай жолға шыға башласа, қалай ғағаты болға керекті. Что менкен осы да затына заран салса, мен орныма немек төледі. Маң ответственность еледі, не орысыша. Бұл полис асады. Ол қолда болға керекті. Мен неше қағыт жазып берсем да, былай болып тұрамыз, алай болып тұрамыз деп. Ол сөз үшін қағыт немес мағанасы жоқ. Жоқ, закон қаруы жоқ деп айтасыз. Сонра ол себептен мен адамлаға сағатта қайдам, алай етегіз, былай етегіз бір қағыт қайсы болса да бір қағыт бауыштырып жетті деп десем алдаған терме ол бош немерелі. Асаға еттірме, қасқа еттіреме дегенге де бар ма да бұлай шырмау проблема? Проблемалар жоқ ла. Ой, аллай, тура асаға даша проблема жоқ. Жаңыз мен айтырам мен қасқа дедейіз, қасқа да бешіна ба, әзірді полюсті сұра. Каскада бұл бір кесекчік ужесточение бар. Заман кеті қиынырақ заман болған деп сатты. Қайдам сатып алу да қиын барады. Бір талай кірсіз адамға бір тапсыра қатлаған адам шықса, көп адамды қарайбыз, согласовать етуге керек болады. Мешіна каскада сөз үшін ашқала олырақ шық жүрейлі асагада десе. Қайдам мында бағалы мешінала ол болсыра ол жаны бар кезе қиынырақ болғанда. Башқа затлада енді қиын болған деп сөйлейді. Харнеба дүнияға заманға көре бір кесек подстраиваться етіп барады. Страховой компанияда ол сөз үшін банк жатты, енді финансовый отношения сөз үшін байда бір полисін алып кеткенлік. Ол полисінің мағанасы ашқалы ұлы болады. Сонра біз де қарарға керек. Біз тамасында қалай болықты, не болықты, сезіп, алайына қарап, бұлайына қарап, объектлер аз неде болады. Үйді объект, мешіна да объект, адам да объект, страхование әденде. Үшін маңа барысына қарайбыз, немете, біз кесекчік қарағаныбыз теренірақ болғанды. Қиын деп тайтмайым, теренірақ болғанды. Башқа түрленген жоқ. Сөзден ойбұрға тәбіреп тұрған үйіні страхование тергезде есіне бізді қараған етеді, жарашқан үй қайдан тұрған жері қағыты, осы, бұсы, бұны қараған етеді. Асхат бұл соруым, сен әмбек жаратмазлық сору болыр, ол асаганы кесін еттір үшін көп сақларға керек болғалыққа. Башқа затлаға да төлесең,
үй фатар саулон дегенче, осы атта сақлатма алай етіп береділі, некталай. Сорған аздан қалған ма, әнеме де, просто бұлай, сорғыны бұлай рақсық салғанына, бірінші керет үші тұрам ма, әбішіне үшіне қошып сатасы деп, ағаман ала айталды. Аны айырып айтырға, сақлаған ба, үшіне қошып алай, сақламаса деп, алай, неменше, бізде жоқты. Қошып, сатабыз, предлагать етебіз. Керті, бұлай қайдам қадалып, түрешіп, тілеп, предлагать етебіз. Мабианда мен алында мотивация деп сөз айтқаным. Бізді ол жұмышқа тәберген етеді, агентлеріне немеленіп. Ол затларын сатса, агентінің хайыры болықты. Айлығы болықты, комиссиясы болықты. Сонра ол себептен агентлер күрешілі, аны сатарға, аны предлагать етелі. Енді кесек бүккелі де болырла. Бұл кесек... Бүгінді бек ики аңлама Мен тірсірақ атлаған адамымызды бір есе кесімді пілішілегенде Алла үшін кешмекті тілеме барысында да сөз үшін әм тапсырақ атлаған бір есе Но бұлай 100% бұналмасағыз бұлай етерік біз, бұлай етерік біз деп Но Аллай неме біз жоқты, Аллай политика біз жоқты компанияда Пока орын айрылғын шыңедер баса қабыла Барды етебіз бір, лагат етебіз Может бір керек сырақ қатырақшығы тіпе келеді болырла Қайдам тірсірақ айтқан бар есе Аны ба қайдам айтсылға неметсілі мен ішчілерімізге барысында да страховой агент болсын, офисте ішілегелі болсын, қаман жиылған заман, бізді қайым совещенияда қаман айтама, бұзады, сен үші қиналы бәлін, Алла қар кем кітап алмай жарсы ол замаларында, оздыруға керек түлді, айтығыз, аңлатығыз, не болғанын, қалай болғанын, но оздыруға керек түлді, деп қайым күрешемі, оздырған бар есі де айтама, кешмеклік адамлар үшін. Бұл инжіліп айланған водительдерге жараулы болым құралыр деп шанайық. Осал жанын сөздік енді сізді компания жараған ішіне үстінен де бір сору Бір жылға мы дейік, бір айға мы дейік, компания қалай бір төлейді жарсыған адамлаға мешналаны өсі бұла. Асага болсын, каска болсын. Енді каска ба, асага ба деп айырып айталық түлмем. 3 жыл мұнна алға, 3 жыл мұнна алға, айына 2 миллион түлейік, айына. Сағатта ол 5-ке шыққанды. 5 миллион. Хо, құру мешналы алла. Ну, көбісі мешналыға төлейбіз. Бізде енді үйлен затланы алла, бұл айланы қайдам адам саулық затына страховат етілді, көбетілді. Ну, төлеген азырақ бола болады. Алада азырақты. Ала аң үшін 300 бола алла. Понятия риск деп болады. Риск азырақ шықты да. Аң үшін немет. А машиналы адам алла бір төлейбіз айына. Құру біз, ма, розғы сұрақ. Асхат ол адам қорқурча көргізін 5 миллион сіз ұлы сұммала төлеп анылам шығады осы авария алай көп мұ болады авария қағытты көп насамам деле қалай бір болады енді аварияның ішінде де бізде көп жүнші туғанда барды қағытты аварияда көп болады гүнә салмаймын ну барлығы аллай немеле закон саттасы үшін аварияны гаисіз авария деп те болады гаин шақты ма аллайына аварияны форметтілі ұлы ашқалары болмайды сонра аллай немеле де барлығы Асхат Роскострах деген аббревиатура Ресейні қырал страховой компаниясы деген мағынанымын тұтады. Оғысы бұда акционер бірлешілік меді? Бұл акционерні общество. Акционерні общество, ну, акционерлі. Бұл ма қайдан мадамла айрыча, аңларча, ма сөзі Сбербанк. Да, Сбербанк қырал дейділі, да, қырал банк. Ол да ма біздіңше акционерні общество. Просто бізде қыралны акциялары барды. Аллай понятия барды блокирующий пакет деп. Блокирующий пакет қыралда да 10%. Ансыз жоға тәрбейді. Ну, қалай тәрбейді, ұлы акционер деп мағана салайды 10%. Аннан қалғаны частный акционері. Қырал кесіді акционересі компанияға қырал болушылығы тілмеймеді? Законла бекітілген ұла жоқты. Қайдан бұл мұнда мен немелерім барды көбірақ болушайым деп. Аллай привилегия задаты жоқты. Просто ұлы компания, стратегийский компания. Бұны да немеда шылғанды алғын гостұрақ деп. Ол компанияны акционерват еткелі да. Қырал кесі добровольно сатқат да. И акционерлік сатып алғалы. Қырал кесі салған законла ол 10%-тен кесіне қойған да қалған сатқан еткен. Бұлай дәрежеде башқа компаниялар бар ма? Барды ингострах бізнікі шетелдіген еді ингострах па біз ингострах да сөйтсе бұрын да советский союздың страховой компаниясы еді только ингострах тышында рсқсын страховать и советский союздың тышында рсқсын а госстрах ішіндегіні тиіп болған ол екі компания сатылған қырал сатқан да акционировать еді ұшағымызды бошай не айтырға болуқса Аллах барысыға да жол берсін, бұл да жарысы ұлаға түшмейіз. Аллах айтса түзелер, қиын заманлы, қайдам алай да болды, қайдам да болды. Не тәрексе? Аллах жол берсін самығын, барысыға да. Амин Аллах. Страховой компанияға керек болмай жашар, Аллах бұйырсын. Аллах айтса, баңға да ұғайбыз жоқ. Сіз Роскострах деген компанияны біздегі бөлімін тамадасы тоқланыма жеріні жашы асхат бұла ұшағымызға тыңладығыз. Құру ұшағымызға түл, ішчілеріні терс атламлар үшін адамладан кешмеклік тілегенді іштігіз. Бір кере бұла қалмай талай кереді.
Түзү ишчиси үчүн жамагаттан кечмеклик тилерге хар тамадан да жетип бармайды өтү. Сау болсун. Саатта ажар сулады түзеліп, бири айтканга бири тыңлап, эшитип, аңлап, бир-бирлерине иги болуп жашарга Аллах буйурсун адамланы. Дүйнө мал дүйнөдө калады. Иманыбыз була адамлыкты ташламайык. Астылле жерде ашкы адамлар, жашауну жашау этелле ала. Керектин жетип билек бола ала. Атаны ананы орнун толтура. Адамлар, адамлыкты башына сыкны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы хар байлыкны. Адамлыкты багасы жашауны. Мыдак күнінде кин таяк болу, куванч күнінде жырмакан болу. Кирир үйіңе сүйімнен толу, сені күчіңе қуат күч қошу. Адамлар, адамлықты башына сықны. Адамлар, адамлықты башына сықны. Адамлықты башы қарбайлықны. Адамлықты бағасы жашауны. Кесіне тарта бір сейір күч бұла, жараны баға харю сөз бұла. Берір жылығын инжілген жанна, ол таптырыр көл ал жағанна. Адамлықты башына сықны. Адамлар, адамлықты башына басыны. Адамлықты башы харбайлықны. Адамлықты бағасы жашауны. Тиле сөзге аллай адамлар, тирилле иште жана ямазлар. Болсун элимде дейдиле байлык, сене мене да жетме жарлылык. Адамлар, адамлыкты башына сыкны. Адамлар, адамлыкты башына басыны. Адамлыкты башы карбайлыкты. Адамлыкты багасы жашау. Астылле жерде ашкы адамлар, жашагысыз кетейик талага. Сыйберейік біз саулық тежейі, Аллай жалланы аяй білейі. Адамлар, адамлықты башына сықны. Адамлар, адамлықты башына басыны. Адамлықты башы қарбайлықты. Адамлықты бағасы жашауны. Адамлар, адамлықты башына
асыкмы? Адамлар, адамлықты башыласымы? Адамлықты башы қарбайлықмы? Адамлықты бағасы жашау. Адамлықты башы қарбайлықмы? Адамлықты бағасы жашау. Таулы жұртымда деген беріні мұныбла бошайбыз. Ана редакторы Қорқмазланы Салима, әсен болығыз.